tamno tini sini di prasarong bising jotun sile mungkana koklop nai koklop ni hapor jotun sile rangsak haiti sini jangai Chandrakanta Mura Singsar tini sungo yakari thangka kiaba bobai salbrum brum sungo puila malai purun simino tijoli samung khaimani tebo bijap sinyarongo boleh hamjago koklop sinyarongo ang khawsa koklop sinyani yakri semabo borong ni tijun mungte kok bidi baino tei bo bijap application ro kar dekhnai kumbui bijap ro ko borok sotol bani kar dekhnai kelangai thangka ngai tabuk bo proksa kok sei to academy ni Bharat Thakotor ni sei to academy ni sokat mo manjak tei aribo hasteni juda juda kok bai pandaro ko manjagai bo lukurongo sanan bagai samung khaika hai abun bagino hak khamani kai bo jungbai tini krikha kiaba bini samung tangmani bini langmo jungo ni generation rongo jora ketani sini rongo lamo phunukmani te sini kok bai kok te kok robani hamkrai khania bagai bo mia tia sakno sai to goi samung khailangka mia jora no ka hambo jora no mia ang bai kok sai pailayo gaboni yagulo tini phung asir siri bini koklop rongo no wansui tongman jora no bini okok moman te haklayo bini hola hakchang mangmani tongthon boje japan tongthon tini khawa lokoni khawa o hayongo je koklop sinai sikrung rongi khawa ba joto lokurong khawa hamjong mangmani tong asama sanam